Фи пщэдджыжь фӏыуэ вжызоӏэ зи телевизорхэр Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телевидением и эфирым тезыгъэпсыхьа псоми. Ди гуапэщ адыгэ редакцэм игъэхьэзыра нэтынхэм феплъыну фыкъызэретӏысылӏар. Мы пщэдджыжь зэӏущӏэм ди гуапэу къедгъэблэгъащ адыгэ хэгъуэгум фӏыуэ къыщацӏыху, зи ӏэзэгъуэмкӏэ цӏыхухэм сэбэп яхуэхъу дохутыр Хьэгъун Риммэ. Риммэ цӏыхухэм сэбэп зэрахуэхъур медицинэ лъэныкъуэ закъуэракъым, атӏэ и усыгъэмкӏи псэр еузэщӏ. Атӏэ а лъэныкъуитӏыр и гъащӏэ гъуэгу дауэ хъуа? А упщӏэхэмкӏи нэгъуэщӏхэмкӏи зыхуэдогъазэ езы Риммэ. Риммэ, уи пщэдджыжь фӏыуэ. Нэхъыфӏыжу, Беллэ. Риммэ, атӏэ, зэрыжысӏауэ ипэкӏэ, дауэ а лъэныкъуитӏыр ӏэпэгъу пщӏа? Япэрауэ, ди адэм и дей къыщӏэздзэнщи, ди адэм и гъэсэныгъэ, и ущие, ди адэм и ӏэщӏагъэкӏэ езыр егъэджакӏуэу щытащ. Нтӏэ, цӏэрыӏуэ Хьэкъун Исуф. Хьэкъун Исуф усакӏуэт, тхакӏуэт, пщыхьэщхьэкӏэ пшыхьхэр едгъэкӏуэкӏыу щытащ. И усэхэм къеджэт, дэри абыхэм я усэхэм дыкъеджэт. Соцӏыхуж Гъуэщокъуэ Хъусин къригъэблагъэри ди еджапӏэм, Хьэбэз еджапӏэм, и усэ сыкъеджэу и тхылъ цӏыкӏу тыгъэ къысхуищӏауэ соцӏыхуж. Апхуэдэ къабзэу Ахъмэт Мухьэдин, Хьэнфэн Хьэлым, Уохъутэ Абдулыхь, ахэр сощӏэж ди унагъуэм къекӏуалӏэу зэрыщытахэр. Абы пэмыщӏу езым гъэсэн гуп иӏэхэт щӏалэгъуалэу, ари усэн гъуэгум теувахэу. Абыхэм ящыщ Нэхущ Мухьэмэд, къапщтэмэ, Анзор Мухьэмэд, Абытӏэ Владимир. Ахэри ди унагъуэм къекӏуалӏэт, я усэхэм къыщеджэкӏэ дыщӏэдэӏут, ар зыхэтщӏэт. Апхуэдэу усыгъэ гъуэгум сытеува жыпӏэ хъунущ. Ауэ усыгъэр сэ ӏэщӏагъэ езым хуэдэу сщӏакъым. Медицинэр къызэрыхэсха щӏыкӏэр, дэ ди унагъуэм сэ зыракъым медицинэр къыхэзыхар. Медику нэрыбгиплӏ унагъуэм дыщыщу дылэжьащ. Медицинэм хэт дытезгъэгушхуар жэуэ жыпӏэмэ, ари ди адэ ди анэращ. Сыту жыпӏэмэ, абы гупсысэу халъхьар ди ӏэщӏагъэр къыщыхэтхым мыращ. Медицинэ ӏэщӏагъэр, врач ӏэщӏагъэр сыт щыгъуи цӏыхум хуэныкъуэнущ, обществэр хуэныкъуэнущ, мамырыгъэ ирехъу е зауэ кърехъу, сыт щыгъуи лэжьапӏэншэ фыхъунукъым. Цӏыхум фадэӏэпыкъуу къыхэфхмэ нэхъыфӏщ а ӏэщӏагъэр жэуэ апхуэдэ гупсысэкӏэ а гъуэгум дытеувауэ аращ зэрыщытыр. Ауэ нэгъуэщӏ ӏэщӏагъи къыхэтхынкӏэ хъуну щытащ, къапщтэмэ, зэшыпхъухэр ди адэм и унэтӏыныгъэкӏэ музыкэм дыхуеджауэ щытащ япэ дыдэ 1100 хыщӏрэ гъэм Хьэбэз къуажэм Иван Иванович Войтюховский жэуэ Ставрополь училище къиуха нэужькӏэ къызэӏуихри медицинс музыкальнэ еджапӏэр. Абы ди ӏэпэхэр иӏыгъыу ди адэм дишэри дыщӏигъэтӏысхьауэ щытащ зэшыпхъу цӏыкӏуиплӏри абы дыщеджащ. Ну, нэхъыжьхэр и кӏэм нэс еджэфакъым, дэ нэхъыщӏэхэр къэдуха музыкальнэ еджапӏэр. Войтюховский Иван Ивановичым фӏыуэ дигъэлъэгъуащ классическэ макъамэхэр. Дунейпсо музыкальнэ культурэм щыгъуазэ дищӏащ. Дыщеджэм щыгъуэ блынхэм пылът Фредерик Шопен жыпӏэми, Мусоргский, Чайковский, Бетховен, Моцарт абыхэм я макъамэм деуэ къудей нэмыщӏу, абыхэм я гъащӏэ екӏуэкӏыкӏахэр, абыхэм я сурэтхэм деплъу апхуэдэу дыщигъэгъуазэу ди сабиигъуэр екӏуэкӏауэ щытащ. Абы къыхэкӏыу дыхуейт музыкэм и гъуэгум дытеувэну, сыту жыпӏэмэ, ехъулӏэныгъэфӏхэр диӏэу концертхэм си шыпхъу нэхъыщӏэ илъэситӏкӏэ сэ нэхъ нэхъыщӏэу Мирэрэ сэрэ зы фортепианом дыкӏэрысу деуэу щыта ансамбль. Эдвард Григ и норвежский танец къидгъэкӏт, итӏанэ вальс из музыки к драме Лермонтова Маскарад Хачатурян ейр ар хуабжьу гугъущ уеуэну узэгъусэу зы фортепианом укӏэрысу самодеятельность жыхуиӏэхэм дыхагъэхьэт, концертхэм дыхагъэхьэти, апхуэдэу деуэу дыкъекӏуэкӏа. Илъэскӏэ Хьэбэз еджапӏэм сыщылэжьащ музыкэр езгъаджэу, пениер езгъаджэу. Илъэскӏэ сыгупсысэри, иужькӏэ тегъэчынауэ. медицинэ гъуэгум сытеуващ, ауэ музыкэр зэи ӏэщӏыб сщӏакъым нобэр къыздэсым. Махуэм сыхьэт, сыхьэтитӏкӏэ фортепианом сыкӏэротӏысхьэри соуэ. Классикэр фӏыуэ солъагъу, абы пэмыщӏу лъэпкъ макъамэхэр зэи ӏэщӏыб тщӏакъым. Псом нэхъэ нэхъыфӏу еуэр ди унагъуэм Мирэ лъэпкъ макъамэхэм адыгей пшыналъэхэр къригъэкӏыу хуабжьу ӏэпэпсынщӏэу щыта Мирэ. Атӏэ макъамэрауэ пӏэрэ усыгъэр къыпхуэзыгъэушар, абы тӏэкӏу творчествэр нэхъ зэрыжыпӏауэ уи адэм и ныбжьэгъухэм узэрыщӏэдэӏуара, ауэ макъамэмрэ усыгъэмрэ зэгъусэ хъуакъэ? Макъамэмрэ усыгъэмрэ зэгъусэщ зэи зэкӏэрыпх мыхъуну, сыту жыпӏэмэ усэ щыстхкӏэ. Сэ мыр мыпхуэдэ рифмэм изгъэувэн жиӏэу апхуэдэ щӏэныгъэ сиӏэкъым, литературнэ институтыр къэзыуххэм хуэдэу, ауэ си гум макъамэ гуэрэ къихьэмэ, абы псалъэ щӏэзгъэувэ хуэдэурэ, ара си ритмыр къызэзытыр, макъамэ гуэрэ си щхьэм къихьэмэ, си гум къихьэмэ, абы щӏэслъхьэ хуэдэурэ апхуэдэу сотхри, ритмыр, рифмэр тэрэз мэхъу. Абы папщӏэкӏэ сэ си гъащӏэм де усыгъэри макъамэри зэбгъэдэсх мыхъуу зэгъусэу къыздогъуэгурыкӏуэ. Абы я гъусэжщ медицинэр, сыту жыпӏэмэ медицинэм уи псэ ӏыхьэ бот, цӏыхум щысымаджэкӏэ уэ дэсымаджэ, цӏыхур пхуэмыгъэхъужу щыхъукӏэ уадокӏуатэ, иужьрей гъуэгум щытехьэжым де уигу хэщӏу, жэщмыжей уищӏу ахуэдэу уохъу. Ахуэдэм де Уи ӏэзэгъуэр сыт жэуэ жыпӏэмэ, усыгъэращ, макъамэращ. Ахэр псори къызэдэгъуэгурыкӏуа си гъащӏэм дей. Иджыпсту сигу къэбгъэкӏыжа уи усэхэм ящыщ, уеблэмэ цӏыхур иужьрей гъуэгум щытеувэм и дей, абы уэ уеӏэзауэ, ущхьэмыпэфауэ щытым и дей, гукъеуэ пщӏарагъэн къызыхэкӏар усэ абыи хуэптхауэ уиӏэщ, пэжкъэ, Риммэ? Ара. Щыӏэщ усэ лӏыгъэ жэуэ и цӏэу, цӏыхум лӏэныгъэм пэщӏэту, узым пэщӏэту къызыкъуиха лӏыгъэр, хахуагъэр, абы нэмыс хэлъу дунейм зэрехыжа щӏыкӏэр ахэр къэсӏуэтауэ щыӏэщ апхуэдэ усэ лӏыгъэ жэуэ. Нэгъуэщӏ усэхэри щыӏэщ апхуэдэ еплъыкӏэм. Усэ ӏэрамэ мэхъу медицинэм ехьэлӏахэр. Медицинэм теухуауэ. Япэ дыдэ стха усэр мис мыбдей хэтщ. Мы усэр уситӏу Мыжей Михаил и пэщӏэдзэ псалъэр хэту къытридзауэ щытащ. Си медицинэу, си тӏэрикъэт, си бегъымбарыр, сэ Гиппократщ жэуэ. Медицинэм теухуа усэхэм ящыщ зы укъытхуеджэфын иджысту? Цӏыхур уз хьэлъэ, мыхъужын уз телъу дунейм ехыжауэ Абы иужькӏэ къысхуигъэуша гупсысэхэр, гукъеуэр, ара зытеухуар. ӏэзакӏуэм и гукъеуэ. Ущӏэмыпсэу си нэм пщэдджыжь дыгъэ, пшэ гуэрэным тӏэкӏурэ зыщыгъэпскӏ. Уэ уи нэхур щытми уафэ тыгъэу иджыпстукӏэ сэ къызохьэлъэкӏ. Сигу, укъыхэмыуэ, сыкъэбгъаскӏэу, сфӏэщӏу хэт блэкӏами узэхих. Си бын, фымыджэгу, фи нэм я хъуэскӏым си гукъыдэмыжыр сщхьэщимых. Пцӏащхъуэ, нобэ уэгум ущымыджэт, уи пшыналъэм си гур къимыӏэт. Жьыбгъэ, си щхьэгъубжэм утемыуэт, сыщӏэпшыну унэм ухэмыт. Плъыру есхьэкӏащ ныжэбэ жэщыр, псэуэ сэ схъумахэм я зыр нащ. Шэху уэздыгъэ махуэу блэти гъащӏэр, мы си ӏэгум ар къиункӏыфӏащ. Жей, сщхьэщых мы си акъыл гумэщӏыр, си гурыщӏэ хьэлъэ, къызэт псэху. Сощӏэр, анэр гъынущ гур хигъэщӏу, и щхьэ къупщхьэм нэпс къимынэжыху. Хьэуэ, щхьэгъэпцӏэжщ жейр, ещхьщи нахуэм пщӏыхьу си гупсысэ зэрынар схуэгъэкӏэщӏу мы си гукъэкӏыжхэм скӏунщ сэ гъащӏэ гъуэгуу къысхуэнар. Цӏэрыӏуэ илъэсищэкӏэ псэуа Нанэ ӏумахуэ уи гуащэр, абы ехьэлӏауи усэ птха. Тхьэм ирещӏи, куэд щыӏэу къыщӏэкӏынкъым я гуащэм усэ хуаусауэ. Пэжщ, си гуащэр Шыбзыхъуэхэ япхъу, уэ уи къуажэгъущ. Дыщэкӏхэ си щхьэгъусэм и анэ. Ар илъэс тӏощӏиплӏым иту и лъакъуэр икъутауэ щытащ. Абы сытегужьеикӏауэ, сӏэщӏэкӏынкӏэ сышынэу, тӏэ ныбжьышхуэ абы иужь илъэс тӏощӏрэ псэужащ, ауэ ныбжь зэриӏэм къыхэкӏыу узыр ятэмэ, и ажал къыхэкӏынкӏэ мэхъу жэуэ апхуэдэ гупсысэхэр врачхэм къызаӏуэтылӏати, дыгужьеяуэ, дытеубгъуауэ си пщыпхъухэри къыздэӏэпыкъуу, апхуэдэу къедгъэлауэ щыта. Нанэ лъапӏэ, си нэхъыжь, си гуащэ, зэрыбыну къыткӏэрылъ зи гуащӏэ, адыгагъэ нэсым хуэкъулей, зи лъэпкъыцӏэр жьакуэ шыбзыхъуей. Урипхъу закъуэт Даур Бэтыкъ дахэ, уи нысэцӏэр нэхущ, анэцӏэ умыхуэ, уи цӏэ дыдэр хабзэкъым исӏуэн. Гуащэмахуэу гъащӏэр зыгъэщӏэн. Гъащӏэ ибэм щыбгъэса уи напэм ипэ ибгъэщакъым зэикӏ кӏапэ. Сощӏэ псалъэ щабэм и къарур, ерыщыгъэ нэхуу зэрылъ гур. Нобэ цӏыхухэр щызэблокӏ уи щӏапщэм. Къыщохъу дунейм нэгъуэщӏ къупщхьэ щащэу, хэту пӏэрэ къыпщыхуар зи ней? Ухъужынкъэ, умышынэ, ней. Сесэжыфкъым уи гукъыдэжыншэм, тэлай ипэ ущытат узыншэу. Сыщошынэ уигу еуэным шыӏэр, Тхьэм имыщӏкӏэ зытекӏын уи нэӏэ. Угъуейшеймэ, сэ сыуиӏэзэгъуэщ, щызгъэблэжу нэ ешахэм гугъэр. Уэ угуащэм тахътэ зыпхуэсщӏынщ, ущыпсэхум зыкъыстебгъэщӏэнщ. Сынысащӏэщ сэ узиӏэхукӏэ, нэхъыжьыншэ жьантӏэр Тхьэм имыщӏкӏэ, уи лъэм быдэу утеувэжыху, уи губампӏэм сыхуэхъунущ жьыху. Уи къуэрылъхум и гуфӏэр уи хущхъуэщ, пщхьэщегъэкӏыр пшагъуэ уи гурыщхъуэр. Уи гур здэпхъэм си лъэр нэсхьэсынщ, икӏутари хуэму из хъужынщ. Гуэх имыӏэу уи усыгъэм лъэныкъуэ иӏэ адыгэ лъэпкъым уи гур зэрыхуэузыр, абы и блэкӏам узэрыригумэщӏыр, Севмыгъафэ Лабэпс жыхуиӏэ усэ закъуэр нэхъ умытхами, лъэпкъым хуэпщӏар ирикъун жыпӏэми, апхуэдэу къыщӏэкӏынт. Абы ехьэлӏа тематикэр, а ӏуэхугъуэр, сыт адыгэм усыгъэкӏэ къэптӏэщӏ псалъэхэр къыпхуэзыгъэушыр? Зэрыжысӏауэ, мис дызэрыцӏыкӏурэ ди адэр тхыдэ, адыгэ тхыдэр иджу, тхылъ къудейкӏэтэкъым абы адыгэ тхыдэ зэриджу щытар, ди къуажэ лӏыжьхэм хъыбархэр къыжраӏэмэ, ар итхыу, ахэри дэ къытлъигъэӏэсу, Апхуэдэу щыта ди адэр и тхыгъэхэми хигъэхьэу, абы къраӏуэтылӏэ хъыбархэм мис и бзылъхугъэ шу щэху Уэрдокъуэ Мырзэбэч и хъыбаркӏэ къригъажьэр бзылъхугъэ шу щэхур тхылъищ хъууэ итхауэ щыта. Арати, ди адэм мис дэри тхылъхэр куэду ди унэм щӏэлъ нарт хъыбархэм дедэӏуу адыгэ тхыдэр апщыгъуэм зэпыубыдауэ икӏи щэхуу Умыгъуэту щыта а зэманым, ауэ ӏуэрыӏуатэкӏэ ди адэм дигъэцӏыхут ахэр, ди тхыдэ къекӏуэкӏыкӏахэри. Сцӏыхут мис Лабэ дэсхэм бэлыхьу яшэчар Къарэмырзэ Алий, мис Уэрдокъуэ Мырзэбэч жиӏэжа уэрэдхэмкӏэ. Сцӏыхут Къарэмырзэ Алий и къуажэр зэрагъэса щӏыкӏэр, къэзакъ урыс сэлэт щищрэ тхущӏрэ хъууэ. Къэмырзэ, Къарэмырзэ Алий пщыр Къэбэрдейм къиӏэпхъукӏи хьэжрэтхэм я гъусэу Лабэ ӏуфэ къыдэтӏысхьэри къуажэшхуэ щыст, хуабжьу къулейт къуажэри, икӏи Ермоловым хуабжьу пэщӏэтт ӏэщэкӏи, ягъэхуэмыӏурыщӏэу апхуэдэу щытти, инэрал плъыжькӏэ зэджэ Вельяминовым и унафэкӏэ Бекович-Черкасский Елмырзэ Темболэт къумалыр ди бийхэм я лъэныкъуэкӏэ зауэти, абы а щищрэ тхущӏрэ сэлэтыр и гъусэу жэщым мэлыжьыхьым и тхум минрэ щийрэ тӏощӏрэ тхурэ гъэм Беслъэней къуажэхэм пхрыкӏщ, къаувыхьа къуажэр. Къуажэр зы лъэныкъуэкӏэ щыхупӏэт, адрей лъэныкъуищыр къаувыхьри ӏэщэкӏэ, топкӏэ, пщэдджыжьым жейм хэту теуэри зэтраукӏа къуажэр. Осетин офицер Демидовыр уэри Къарэмырзэ Алий. иукӏауэ щыта. Апхуэдизу гуауэу щытти а ӏуэхугъуэр. Александр Второй-тӏэ зауэр зыухари, абы идакъым медаль къритын, орден къритын. Джаурджий орденыр къритакъым, сыту жыпӏэмэ, куэдыӏуэ хэкӏуэдат, къищта щхьэкӏэ къуажэр, хуабжьу гуихыу цӏыху мамырхэр зэрыхэкӏуэдам щхьэкӏэ, Александр Второйм идакъым къритын Джаурджий орденыр. Арати, апхуэдэу Хэкӏуэдар бзылъхугъэхэр, сабийхэр, а еплӏанэ лъэныкъуэр щыхупӏэти, хэкӏыпӏэ зимыӏэхэр абдей къелъурэ псым итхьэла. Лабэ псыхъуэм сыныдеплъеймэ, лъыбэхъаещ слъагъур, Лабэ псыхъуэм срыныреплъыхмэ, сабий хьэдэхэр уипсыхьэлъа хуэдэт, жиӏэ гъыбзэм. Ар си гум хэпщӏауэ стхауэ аращ мы усэр. Иужькӏэ а усэр 1173 гъэм Щӏэнгъуазэ газетым къытехуащ. 1192 гъэм а усэ гуп Кавказым теухуауи ӏуащхьэмахуэ журналым къытехуащ. 1192 гъэм Жылау Арсен итхауэ щыта макъамэ щӏилъхьауэ щыта. Абы и нотэхэр къысхуригъэхьа Тэмазэ Лидие Хъанджэрий и пхъум къритри, абы кӏуауэ и Черкесия ансамблыр ишэри кӏуауэ Къэбэрдейм къыхуэзэри, мыхуэдэу Хьэкъун Риммэ фи къуажэ, ди къуажэ-тӏэ мырхэр схуетыж и усэм щӏэслъхьащи макъамэ жиӏэри къысхуригъэхьауэ щыта. Ауэ ар ямыгъэӏуу илъэс бжыгъэ куэд дэкӏа. Иджы бгъущӏрэ тӏурэм щыщӏэдзауэ пщыкӏублрэ, минитӏрэ пщыкӏублрэм нэс илъэс дапщэ дэкӏа пщыкӏублрэ гъэрэ щыӏуар ар уэрэду езым и ансамблым, Кавказ ансамбль и цӏэу, Батӏитӏ Мухьэмэд и солисту, а уэрэдыр дахащэу ягъэӏуа Псэ жыгым и деж Налшык къалэм минитӏрэ пщыкӏублрэ гъэм япэ дыдэу зэхэсха, ипэкӏэ жаӏами сэ сцӏыхукъым, ауэ иужьрей гъэхэм илъэс къэс щоӏу а уэрэдыр. Щыгъуэ махуэм и де. Щыгъуэ махуэм майм и 11 ирихьэлӏэу щагъэӏу а уэрэдыр ягу ирохь куэдым. Интернетым Севмыгъафэ жоуэ къибдзэмэ, Лабэпсыр поувэри, Хьэкъун Риммэ жоуэ поувэри, и лъащӏэм адыгэбзэм и щӏагъым тыркубзэ щӏэтурэ апхуэдэхурэ къралъхьэхэ. Ари тыркубзэкӏэ Сурэтхэри щӏэгъэувэжауэ интернетым къралъхьэ. Зэрадзэкӏауэ арагъэн тыркубзэкӏэ хуабжьу си гуапэ. Риммэ, ди зэпсэлъэныгъэм и кӏэм уэ нэхъ пфӏэфӏ, нэхъ узыхуей зы усэу къытхуеджэжамэ, си гуапэт. Си сабиигъуэр зэрекӏуэкӏа щӏыкӏэр, а Инжыдж бжьэпэм, Инжыджым илъэгъуа нэщӏэбжьэхэр, сытхэр, къекӏуэкӏар, тхыдэр, адыгэм и тхыдэ гуэрхэр, апхуэдэ гупсысэхэр си гум къызэрихьэ сытхэм сытотхыхь. Инжыдж и бжьэпэм. Мыбы и рифмэр дауэ щыт жэуэ ущӏэупщӏмэ, сфӏэгъэщӏэгъуэну седжа Лермонтов, Пушкин, нэгъуэщӏ усакӏуэхэм квинтэ рифмэм иту квинтет жаӏэу ахуэдэ строка бжыгъэр тху хъууэ. Ахуэдэу къэзгъуэтри сэри сеплъын къызэхъулӏэмэ жысӏэри ар япэ дыдэу къэзгъэсэбэпащ. Инжыдж цӏыкӏу, си сабиигъуэм И джэгуэгъуу щэхукӏэ бей. Блэкӏа гъащӏэр псыхьэлыгъуэу, дыгъэпс гъащӏэр загъуэ-загъуэу си гум къызэрыдохьей. Бжьэпэ лъагэр зэӏущӏапӏэт, хэт и хъуэри уэ бущэхут. Псыхъуэ щхъуантӏэр зэгуэкӏуапӏэт, псыхъуэ хуитыр гупсысапӏэт, гугъэ нэхухэр къыддэбгъэхъут. Мазэр изу гъатхэ пшыхьым псы макъыбэм сыщӏодэӏу. Сыкъэкӏуащи хъыбарыхьэ, сыкъэкӏуащи уэрэдыхьэ, сынолъэӏу, сыкъыумыщхьэкӏу. Хэт игъейр макъыншэу дзэлым, сыт бгыр плъыжьу изыӏар? Къызжеӏэжыт уэ псы ӏэлым, къызжеӏэжыт уэ псалъалэм Адыихум къехъулӏар. Тэн къэзакъуэу, пшэрыхь лъыхъуэу уи мэз лъапэм зызгъэпщкӏуар. Адыгэлӏым къуагъкӏэ къеуэу, адыгэлӏым къуагъкӏэ къеуэу, пэж лӏы бланэу зигъэӏуар. Щхьэ текӏыжрэт и гуэныхьыр цӏыху хейм и псэр зыгъэнам? Ябжу пӏэрэт псапэ къахьу, лӏыгъэ къуршхэм щызэрахьэу яукӏамэ муслъымэн? Уи псыкӏуэкӏэр телъыджащэщ, пфӏэщӏми хуэм ар гузэвэхщ. Уи макъ лъэщ икӏи ӏущащэр, макъ уэршэр икӏи гухэщӏыр дэнэ дежи зэхызох. Макъыр инщ, хуриджэу лӏыгъэм, псынщӏэщ, хупэщӏэкӏри хым, куущ, къобэкӏри лъагъуныгъэр, уэрщ пщэдейр и гурыфӏыгъуэу гупсысейхэм ягъэхуэм. Сыщесыну толъкъун жэрым, симыӏэжми гукъыдэж, Гухэлъ щэху сиӏар зэгуэрым, гухэлъ нэху сиӏар зэгуэрым, уи архъуанэм ныхохьэж. Хуабжьу дахэ дыдэу птха. Тхьэуегъэпсэу, Риммэ, ди пщэдджыжьыр зэрытхуэбгъэдэхам папщӏэ. Адыгэ бзылъхугъэхэм ӏэщӏагъэрэ щӏэныгъэу зэфӏэкӏрэ лъэкӏыныгъэу къакъуэкӏым гъуни нэзи иӏэкъым. Апхуэдэу къэбэрдей хъыджэбз цӏыкӏу Пэкӏухэ Алинэ хъуащ 1303 гъэм и бгызекӏуэ лӏыхъужь икӏи ар щхьэпрыкӏащ ди къэралым и рекордхэу ипэкӏэ ягъэувахэм. Иужьрейуэ Алинэ къызэфӏигъэкӏащ Каракорум щыӏэ Гашербрум бгым и лъагагъ метр минийрэ метрийр. Ар адыгэ хъыджэбз цӏыкӏум и еянэ метр миний зи лъагагъ бгыуэ мы гъэм зыдэкӏахэм ящыщщ. Гималай дэкӏыныгъэхэм Алинэ темыпыӏэу жыджэру зыхуигъэхьэзыращ. Ирехъу ар техническэ е узыншагъэ и лъэныкъуэ. Икӏэм-икӏэжым, езым и нэрыгъагъэмрэ зэрыхуэпабгъэмрэ ипэ ищри, къытедгъэзэжынщи, метр минийм щӏигъу зи лъагагъ бгыуэ им дэкӏыфащ, зы илъэс закъуэм къриубыдэу. Пэкӏу Алинэ дохъуэхъу и зэфӏэкӏыр ефӏэкӏуэну. Дэтхэнэми къывдигъэхъу нобэ зыхуэвгъэувыжа мурадхэр. Фызытеӏэбэм и хъер къывигъэкӏ, узыншэу фыщыт.